I nos tin di bia tambe awe mainta invitadonan special tambe, Fundacion Chico Harms tambe ta hunto cu nos kinan den studio. Pasobra nan ta bai tin un actividad tambe, ta dia di Brazil y e ta importante ora pa nos sa tambe kico kico tin eigenlijk tambe riba e dia aki y ki actividadnan tin y ta pesey tambe nos tin nan como invitadonan tambe kinan. Shera bo bisa mi, no? Sí, Shera. Shera, Shera, un feliz mainta pa bo. Danki pa ta hunto cu nos tambe awe den e programa aki. Conta nos un tiki di uh, loke ta um, e Fundacion Chico Harvest. Kiko bo sta haciendo pa e dia aki? Feliz dia, bon siman pa cuminsa. Um, sí, eh, nos a yega temporada trobe cu ta bay celebra e Dia di Brazil. Nos tin e weekend aki orinan e festivalnan cu ta bay tuma lugar. Djabierna ta Festival Infantil Juvenil. Pa loke ta trata nos kantikan di kaya i djasabra ta pa e parti adultonan ku ta tuma luga e ora ei den Sentro di Bario Brazil. Awesome. Dus e ora, si? E ta bai tin elekshon di. Si, dus e ta tin elekshon tambe to? Di reina? Si. Si, si ta 29 di augustus, e dianan nos ta bai tin kuater kategoria, di kual e orinanan ami ta bai baha korona pa e siguiente da Gran Dama Folklor. No sé wak kende esun ku ta bai sigui ku esei. Ta bini di augustus, si. I despues tin e paradanan, ku ta e parada di lanterna dia kuater di sèptèmber i e parada grandi mes ku ta e djadumingu dia seis sèptèmber den Kayan di Brazil. Bo por si tin hende ku kier partisipá i kier dumi ku nan ta bisa, ey, bo sa ke mi kier mi yu ta drenta den e kultura aki, ta eduká un tiki kiko ta dia di Brazil i eseinan. Bo por splika un tiki di esaki i kon nan por inskribí tambe? E dia. Por? Sí, ami ta enkurashá tur persona, mayor, pero pa bo yunan, pero pa bo mes tambe komo famia, lo ta algu super leuk pa bo hasi. Buska un grupo i join. No ta importá kua grupo, basta ku bo ta aden. Pasobra ta asina so nos ta sigui pasa nos folklor, nos kultura pa nos muchanan, pa nos hóbennan. Anto pakiko no? Si karnaval nos tur ta all out, pakiko pa esaki no? E ta hopi dushi mi mes tin awor tin promé di tres aña partisipando. Antes a bai wak si, pero Mi no a bai aden y des cu a bai aden mi no ke stop di bai tampoco. E ta hopi dushi. Mi ta hasta haya ke ruta por ta un tiki mas largo, paso net bak cu a drenta bo curpa ba yega e final. Pero e ta algo hopi great y pesey tambe e festivalnan weekend ta asina importante, paso e canticanan cu sali cu gana ta esunnan cu ta bai domina e cayanan di Brazil pa e dos paradanan aki. Anto nos ta wara boso tur djabièrnè e orinan pa bin apoya nos muchanan. Tin tres den categoria infantil, tres den hubenil. E ta kumsa shetor i djasabra ta adulto, bintishete partisipante. Por ta e ta kumsa ocho or, por ta habi ambos dia un ora adelantá. Dies florin pa entrada pa hende grandi, sinku florin pa mucha. I na ya no bisa kaba boso bin apoyá nos nos artistanan, nos hendenan, nos músika, nos folklor. Sigur ku si, e ta e ta dianan di aktividat, dus e ta konstante ta sigui. Tin schedule, tin un kaminda pa wak e schedule aki? Si, riba e Facebook page di Fundashon Chico Harms bo ta haya oriná nan e schedule. Mi tene ku mi tambe si boso nos pasa riba e fechanan Sigur ku si. upcoming kiko tur ta bai tini. Even kijken. A pasa kaba e parada akústiko. E oriná nan djabièrnè bo ta e festival kantika di kaya pa mucha i hóben. Djasabra no bisa kaba esnan di adulto. E dia ocho di augustus ta bai tin un festival un kanto pa Bernadina. Despues dia 22 di augustus nos tin fiesta Batakaso tipiko. Nos tin 29 ku ta e elekshon di e reina folklor. Kuater di sèptèmber ta e parada ku lanterna. Sinku di sèptèmber ta fiesta tambú. I seis sèptèmber ta e dia di Brazil ku su parada folklor unda ke ta kulminá e momento. Dus tin algun aktividatnan na kaminda. Nos ta wara tur hende bin join. Dus e ta, e ta basta largo. Sí, i e ta basta lihe kere mi. P'esei mi ta bisa kada aktividat ku bo por bai aportá, hasi el, e ta pa nos mesun, ya, nos mesun kultura, nos mesun folklore. Anto ta asina so nos ta engrandesé. Korekto. Mi ta supone esaki boso no por sigue sin sponsor tambe ku ta yuda bosonan pa organisá loke ta aktividat aki. Sí, pero e nan mi no ta bai yega e, pasobra mi no ta, Sí, mi bo no no sa, no ta, kuando mi sa na altura di tur e sponsornan pa mi no bai Laga un laga un afó. afó, anto Claro. esei kere chikonan sa La hasi mihó el. ken ta tur e sponsorsnan. Ja. Pero mi sa si ku tin sponsornan ku ta yuda hasi esaki posibel. Sigur. Konta nos di bo reinado, kon el a bai? E ta ta super leuk. Ami ta enkurashá tambe tur hende pa partisipá. Loke ami a haya mas leuk Ta e parti investigashon aña pasá nan a kuminsá ku bo no ta djis bai baila riba nan anto duna un show i ya. Bo mester hasi un investigashon riba un tópiko ku abo gusta. Den mi kaso ami a kis kunuku. Okay. Paso ya, mi ta relate back na ora mi ta mucha, mi welo planta den kunuku, mi tata mi ta toy den hoya. Osea, anto e ta, e ta biba, no? Anto mi a gusta e proyekto ei asina hopi pa mi esei ta algu nan no mester kita, paso komo partisipante e no ta un kos ku nan ta siña bo, ey si bo ta e bisa bo ta representá kunuku anto kla. Bo mes tin ku bai hasi un investigashon, anto ora ei bo ta siña bo mes mas kos di bo mesun kultura i historia i bo folklor tambe. Korekto. Anto esei ta ta la bai super. I despues e ora klaro e di anochi elekshon, bo tin bo show, bo tin bo bailadónan, bo tin e parti. Bo tin speech tambe? No, e no ta manera elekshon di reina. Elekshon di reina bo tin e speech, esaki bo ta manera si bo kier, bo ta graba loke bo ke bisa den bo show. Adelantá. Ah, ya, Dus e oké. ora nan den bo show bo ta bisa loke bo ke bisa, bo mensahe. Anto e ora inanan e ta play along den e show. Anto despues ta warda e resultado. Nou, e ta algo super leuk tambe. Diferente ku elekshon di reina di karnaval, pero nevertheless tremendo. Dus ami ta enkurashá tur hende partisipá tambe. So mi ta Bo por bisa- partisipá ainda? Awor ki nan segun mi no, e lo a sera, pero bo por prepará pa otro aña si. Otro aña. Vooral ku tin O un bo bai investigashon. evento, wak kon e ta, Claro, ante ora si. ei otro aña bo Si, ta bai. pasobra mi ta bisa bo tin e investigashon ku tuma hopi tempu, si bo ke hasiel bon. Anto Renana, si bo sa caba cu bo lo bo kier participa, bo tin un aña di tempo pa bo cuminsa, pa bo por haci un investigacion, kies bo tema y cuminsa investiga pasobra bo lo bo tin cu interview hende, busca online riba coleccion dot away of bay archivo personalmente, bay biblioteca, wak den bo mesun seno, so ya nos mesun hendenan sa hopi cos pa conta nos, pero e den mundo moderno nos no ta ni papia cu otro, cos ta via nos celular, anto si ta scucha bo wela of haci pregunta di su infancia, su kosnan ku e ta kòrda di su mes, di su wela, su mama, bo ta siña hopi asina i esei parti di e e folklor tambe no, historia oral ku nos ta haya for nos grandinan. Anto si bo sa ku bo ke partisipá otro aña, anto riba ta bisa kuminsá djawo, kis un dje temanan, anto bo ta enrikesé bo mes asina i prepará bon pa e parti ei. Pa esun ku ke join e parada, unda nan tin ku bai? Bo por aserká kualkier grupo, ami tambe ta bisa no tin un grupo spesífiko. Den sentido ku si tur hende lo tin nan preferí, pero tin diferente grupo, ami lo bisa aserká un di nan i join. E ta un eksperensia tremendo. Dus, Sí, ya. ma ripara durante aña e ta kresiendo mas i mas. Sí, esei ta hopi great pasobra Dus, ku nos mester sí. di dje atrobe si nos no hasié Aki ken ta poko bai hasié tempo pa no ta bai nos. sera kan sera kaminda ku barikada ku mi ta wak e kaba. Sí, pero sí, no, e ta e ta sí, e ta keda krese i esei Sí. ta bon. E ta keda na kada mayor pa nos stimulá nos yunan. pa nan partisipá den kualke di e kategoria òf eventnan ku por tin pa nos por engrandesé esaki. Sigur. Dus e siguiente evento lo bai ta djabièrnè 24 di yüli e Festival di Kanto di Kaya. Ya, pa Di muchanan, infantil i infantil i hubenil. hubenil. Dus esei ta e weekend aki, dus Ya. djabièrnè awo. I despues e ora bo tin e otro ku ta e ora e kanto di adulto, esei ta dia 25, esei ta kai riba djasabra e ora. Ku Na 27 Sint di Bario participantes. Brasil, Sí, ocho ora Sint di Bario nochi. Brasil, ocho ora nochi, entrada sinku florin pa mucha ambos dia, dies florin pa hende grandi, e ta na porta mes bo ta paga, bar i kushina bon surtí manera semper. Dus bo no por kumpra bo ticket van tevoren? No. Ke men bo tin ku bai trempan. Bo tin ku bai trempan pa bo haya bo spot i pa mane kantiganan kumsa dale kurpa bo lanta para baila pa nos apoya nos Sigur ku si. partisipantenan. Bo ta kere pa graba esakinan, bo sa pa e radionan tin nan tambe pa pasa nan. Si, esei lo ta hopi great. Si, Mi si. esei mi ta kere lo mes tuma kontakto ku fundashon mes, ku Chico òf ku Nan mes Chris por por tin, ta, si, anto si. anan mester por tin mas i esei mi ta kere. Mi sa Tin, por ehèmpel, ya, mi sa nan nòmber awor nan presis, pero tin otronan ku take òf ku ta pone ku nan online, ku nan ta keda. Por ta riba YouTube maybe tin algu ainda, pero lo ta great bèrdat ku nan por, vooral awendia ku nos ta live, bo por manera pasa no solamente e kantika, pero bo por ta wak tambe e parti di e show ku nan a duna aña pasá. So kada un partisipante ta duna un show riba su mes. Ke men e ta algu nice pa kompartí ku pueblo di Aruba. Ta konosí kaba kuantu partisipante lo tin? Sí, p'esei mi a bisa ora ei e adultonan ta 27, ku ta e rèkòrt den e seis añanan. Dus nos tin seis aña ku esaki. Anto ta 27 partisipante pa hende grandi, pa e parti adulto, anto e infantil hubenil ta tres kada un. Dus e ta bai ta. Di adulto ta anochi largo. Ta bai ta anochi largo. Sí, ta bai ta largo. Mi kier agradeci un bia mas pa ta hunto cu nos tambe den e programa y cu por informa nos oyentenan tambe di e actividad cu ta bay tin tambe. Sí, danki pa e espacio. Anto gradiciendo bosonan pa esaki y nos ta wara bosonan weekend aki Aruba, masalmente na Sint Ibabio Brasil pa aporta y apoya, sostene nos mesun cultura, nos mesun folklor. Sigur Ora cu ta nan si. ta habri ki ora? Un ora prome, ke men djabierne ora e ta seis or y djasabra shete or. Ok, awesome. Éxito. Masha danki. Danki un bia mas.